Ia, e fiafia lava e toe faatalofa atu i si o tatou atunuu, a o feagai ai foi i tiute ma faiva masani o lenei aso. Ae alo mai, o se tasi lenei o faaopoopoga o a tatou tala mai Samoa, mai le tautua le loa pei mo lenei aso Tofi, 9 o Fepuari 2023. Ia tatou tala tomua. I le feiloaiga a le Taitai o le Itu Agai le Susuga ia Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi ma Tusitala i le aso, sa ia faailoa ai, i ai se tasi o kamupani tele ua taofi mai tagata Samoa mo galuega faavaitaimi. Saunoa Tuilaepa, o le tulaga tonu lava lea sa popole i ai, ina ua taofi e le Malo le malaga atu o tagata i galuega faavaitaimi ia Ianuari, ae tusi le latou faiga faavae. Saunoa Tuilaepa, e le faatali le pula o le apu seia uma ona faia ni faiga faavae. Sa faailoa foi e Tuilaepa, sa tele le taimi sa malaga ai i le faatinoina o nei galuega i Niu Sila, ae mulimuli ai nei le Malo o Ausetalia. Sa ia saunoa foi, ua ala ona toe tatala galuega faavaitaimi ona o le faiga palota laitiiti a le Vaimauga 3, ona o le toatele o lea itumalo e faalagolago i galuega faavaitaimi. O nisi o tala mai le Ofisa o Leoleo, e le o i ai se moliaga o faia i le tamaitai sa taumafai e sola ese ma Samoa i le vaalele a le Air Fiji. Sa faailoa e le Komesina, o le Tulafono o lo o i ai nei e mo vaa lalo, e le mo vaalele. O lea ua toe ave ai lenei mataupu i le Ofisa o le Loia Sili e toe vaavaai i ai. O nisi o tala lava mai le Ofisa o Leoleo, ua maea suesuega a leoleo i le mafuaaga o le maliu ai o le tamaitai pule o le TV3. Ua faailoa ai e Auapaau, e leai se isi o masalomia, ma e leai foi ni mau sa fasioti e se tasi lenei tamaitai. Peitai, o le a faia pea lona taotoga faapitoa pe a taunuu mai le fomai faapitoa mai Fiti. Ma tatou tala faaiu, sa fesiligia e Tusitala le Afioga i le Komesina o Leoleo ia Auapaau Logoitino Filipo, pe mafai ona ia faamanino mai le tulaga ua oo i ai le tagi a le Minisita o Galuega ia Olo i le Taitai o le Itu Agai ia Tuilaepa. Sa saunoa Auapaau, ua toe faafoi mai e le Loia Sili le tagi a Olo ia i latou, e toe suesue nisi o mea o lo o manaomia e le Loia Sili ma lona ofisa. Sa saunoa foi Auapaau, o le lumanai, o le a taumafai ai e aveese lenei Tulafono o upu taufaifai mai le Matagaluega a Leoleo, ae alu sao le tagata o lo o tagi e fai sana loia e molia ai le tagata o taufaifai ia te ia. Saunoa foi le Komesina, talu ona toe aumai i totonu lenei Tulafono i le tausaga e 2017, e na o le lua tagi sa faaulu atu i le Matagaluega o Leoleo i lenei Tulafono. O nei tagi e lua, sa agai i se alii faasalalau mai Ausetalia ma se tamaitai mai Amerika. Ia, e faaiu atu foi a tatou puletini o lenei aso i nisi o otootoga o saunoaga mai le Afioga i le Taitai o le Itu o lo o agaia le Malo, le Susuga ia Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi. A le mea ua toe ala ai ona toe fai nei gaoioiga? O mo mea o le tagata faatoa fai sona laisene, faatoa amata lana pisinisi. O mea ia e tapa. Mea muamua, o le tupe e amata ai, o le mea lona lua, o le a foi o le o le mea o le a fai ai ia lau pisinisi, po o lou fale, po o se fale o ai. O le mea e sau ai le tupe. Ia, na fai se lisi, pe a fai e lisi. Ia, afai e leai se lisi a o sou fanua, e pe faapefea ona maua lou fanua. E leai se mea o le a toe fai ai fua ia faatumu ai fua pepa o mea ia ia i latou ua alu ma ola a latou pisinisi e fai. Ua leai lava se auala tatau e tatau ona toe fai. O lona uiga, na o pisinisi fou, a o pisinisi tuai, e otomeki lava ia, na o le alu atu lava e fai lau laisene. A o nei mea ua toe fai, aisea foi e fai ai? O lona uiga, e ala ona fai, e i ai le agaga le lelei lea e mafua ai. O lona uiga, o le agaga lea e i ai, a vaai atu loa o se pisinisi o se tagata e le o maua mai ni a latou tupe, cancel loa. o le fai mea faapito le faiga o le mea lena. Ma o lau tatalo iā outou uma e cancel so outou pisinisi, ave Tulafono. Ave Tulafono e molia ai le Malo i le fai mea faapito. O le tulaga O tulaga i mo mea o Malo uma faapenei, o le latou galuega tele lea e fai, una'i le agaga atiae. E faapefea nei pe a tapuni nei ia pisinisi a isi ua inoino i le mea lea? O ai la la o i ai tagata ia sa galulue ai e faigaluega ai? A ou te le iloa po o le a le mea na ala ai ona fai lea ituaiga aiaiga. Leaga e i ai tagata e faapena, ia uiga, faafaigata ona fai se mea, ia o atu ai tagata e avatu ia tupe e fia 100,000 e alu atu i lalo o le table. Ia, ona fai ai lea mo mea o a foi o iuga faapitoa. E le o ni faiga amiotonu na mea. O le matou fautuaga faa-Itu Agai, Koe kalepi ese na mea, latou o mo mea o kamupani ua o lea ua leva na gaioi. Ae pau la le mea o le faafou o le uma, faafou o le laisene. Ae fai pea tulaga masani o kamupani e fou. O na ou talanoa i le isi faipisinisi o le a tapuni lau pisinisi. Se aoga e fai ai. Ua fiu. Ua fiu tagata. Ma o le mea moni, o lea ua toe toso le tatou Malo i le 30 tausaga talu mai. Ia, o le tali atu lena i le tulaga lea o le tau o le soifuaga. O mea uma e fesoasoani ai i le tau o le soifuaga. A o lea ua fai ia aiaiga taofi. Ma e tasi lava le matou vaaiga, o lea e autilo po o ai tagata e le maua atu ai a latou tupe, e ona cancel lea o le o le o le laisene. A o tagata o lea e maua atu ai latou tupe, ia ua lava na o tagata na. O le isi la mea ua lavea i i, e lavea i lalo o le faimea faapito, i lalo o le faavae. Ma e mafai foi la ona molia e le Minisita ma le Malo i le faimea faapito. Ia. Faamolemole lau Afioga e tuliloa atu le fesili a Toligataua lea i le tulaga lea i le siitia o totogi. O lea e tau, o lea sa aafia le tamaoaiga o le atunuu aemaise o le lalolagi i le faamai lea o le Koviti o lea faatoa amata ona tau recover. Ma, ma sa, manatu ona faapea o lea sa tulai mai lava le HRPP e ono fai e le tou vaega le mea lena o le sii o totogi a o lea e tau recover le tamaoaiga. A lea sa fai o mafiafia le Koviti. Ua galo ia outou. E auala e fai ai. Na. Cancel isi mea ae e faataua le mea lea. Faapena ona fai ia ia fuafuaga tau tupe. Prioritize loa ia spendings. O mea tatau ona kolo, kolo. A o mea ia e le tatau ona koloa, o le aufaigaluega. Aua a leai loa se aufaigaluega, e leai lava ma se galuega e mafai ona agai i luma. O le aufaigaluega e taua tele. E o le mea foi la lena o lea e aumai ai ia fesoasoani a Malo mai fafo. Tasi lena mea e faavae ai. O la e i ai le capacity, la e i ai tagata lelei, faatinoa galuega ua i ai tagata lelei, o lea e i ai le agaga fia galue. A, o lona uiga ua faaaoga tatau a latou tupe ia e aumai. O ai se isi e i ai se agaga fia galue pe faapea ona fai mea ia. O le te i lava ua tuli, faamoamoa. Tuli faamoamoa e aunoa ma se fai o suesuega. Pei o le tuliga lea na tuli ai le tama lea. Tuli atu le moo. A o le CEO, mea lea e faaeteete i ai se Malo, e se tagata ua leva ona faigaluega. Ae tuli faamoamoa. Ua mea o Malo malamalama. Malo e taitaiina e tagata e i ai le tofa e fai muamua le suesuega. Fai muamua le suesuega. Ia i ai ma le ma le Loia Sili. Mataitu uma ia tulaga o le talafeagai ma le puipuiga o aiatatau a tagata i lalo o le Faavae. O le ala lena lea na ala ai ona faatu le vaega lenei. O se mea na faateia ai ia itulagi nei o le Pasefika, o lea faatoa amata ia se faiga vaega i se atunuu. Faatoa amata. A o le vaega muamua faatoa faatu, o le, o le vaega lenei, o le a le mea ua filifili ai le, le igoa o le puipuia o le aiatatau a tagata? Aisea? O lona ua tele le faaletonu o le aloaia o aiatatau a tagata. O le vaaiga lena taitai o le HRPP, matua aafia aiatatau a tagata i le taimi lea na tulai mai ai, i le faatetea o tagata faigaluega o a foi o pule e aunoa ma se mafuaaga tatau. O le a la le mea lea ua toe tupu nei? Lea ua tupu tonu lava le mea lea na tupu foi muamua. O le tulaga la lena i mo mea o Malo latou te le faautagia mo mea o Tulafono o aia e puipui ai aiatatau. O aia Tulafono ma taiala e tai pei o tagata na faigaluega muamua ua faamalolo ona o le matautia o mea na latou faia. Ua le fautuaina e le e le Komiti Faapitoa ae aumai i totonu, aumai lava le tagata lena sa le tatau ona aumaia, ae tiai i tua le fautuaga a tagata ae saofai ai i totonu o isi tagata maoae le aoaoina lea sa latou faia. Ma le mea lea o le o le o le o le tuli faamoamoa ae leai ni suesuega puipui ai le aiatatau. Ia, o lena se otootoga i nisi o tulaga o mea o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei mo lou silafia. Mai le tautua a le Loa Pei Samoa, faafetai tele le mafuta mai, tofa soifua.